Reit, so, diolch yn aml da ni'n dod i Nomads a curo Ffish, da ni wedi gwneud hynno. Dwi'n siŵr bod chdi'n dyn hapus iawn. Ynddo, swn i'n dweud proud mwy na hapus hefyd, Paul. O'n i'n meddwl bod yr hogiau'n ffantastig heno. O'n i'n meddwl bod wedi dechrau dda, 5 munud cynta, a gafon ni'n gol, a wedyn da ni'n bod reit lwcus wedyn efo nhw'n methu penalty, ag nath ni stop am ryw reswm, a wedyn gadael nhw'n ôl fewn i gêm. Ni siomedig efo hynna, a wedyn da ni wedi gallu gair efo'r hogia, da ni wedi newid un y ddau o bethau efo'r siap a balli, jyst i trio ffeithio'r gêm, jyst niwch i fyny. A o'n i'n meddwl bod ni wedi dechrau dda second half, a wedyn eto maen nhw wedi newid siap, a da ni wedi dewi dda fyna. Ac i fod yn fair i'r hogia, maen nhw wedi rhoi lot o beli yn y bocs o'na, wedi gofyn lot o gwestiynau yna ni, ond mae pawb wedi sefyll i fyny, a mae pawb, dwi'n eisiau singl o'r llawer hogia arall, achos o'n pawb, ti'n man ffantastig, ond o cael heddiw i ddechreuad gyntaf o'r clwb, o'n i'n meddwl bod o'n ffantastig. Gymaint o glod iddo am heddiw. A faint o bwysig oedd o i bwnsio nôl ar ôl beth nath ddigwydd i Sadwrn heno? Ia, oedd y gyd amdan sut oedd ni'n mateb. Oedd pawb yn siomedig i fynd i Sadwrn. Ar ôl gwachio gêm yn ôl, o'n i'n gweld llawer yn ni, a maen nhw probably wedi cael y chances gorau, ond i ddod yn ôl i fama i ymatab yn erbyn tîm da yn Ceicona fel a, ac i ddod o'n efo 3 ffrwynt, o'n i'n gallu bod mwy prowd o'r hogia. A dwi'n eisiau siarad am yr hogia ddim yma, achos mae anafiadau'n digwydd yn pêl-droed ac yn y blaen. Ond ydy o'n neu chdi mwy balch o'r canlyniad pan ti'n gwybod bod gen ti 45 o'r garfan allan? Yndi, weithiau fel mae rhywun yn sbio ni, maen nhw'n sbio o gwmpas y stafell newid yn mynd, wel, dyma sgynna ni, rhaid ni fynd efo fo, so fe am ni sticio fo'n gilydd a rhoi bob dim sgynna ni, ac dyna'n union da ni wedi gwneud heno. Oedden ni'n hapus iddyn nhw gael y bel rhywfaint, a oedden ni'n jyst mwy heddiw wedi gwneud siŵr bod ni'n resilient, a gwneud siŵr bod ni'n anodd i dorri lawr, ac o'n i'n bod yr hogia wedi gwneud hynna i'r game plan yn ffantastig. A doedd o ddim yn perfformiad arferol gen Gynarfon ag oedd? Na, ond weithiau mae rhaid ni sylweddoli na dyna ydi o. So mae rhaid ni gael y bel bob tro. Allan ni newid i fyny a bod yn wahanol hefyd. Oce, swn i licio ni wedi bod yn well efo bel heno. Dwi'n meddwl sa'n ni wedi gallu bod yn lot gwell. Ond mae'n ochr arall i gêm, mae'r rhaid ni neu weithiau, achos weithiau da ni'n rhy agorad. Ac dwi'n meddwl nath ni ddysgu yna o Sadwrn lle da ni trio amdani bod tro trio creu cyfleoedd mae i gyd, ond etyn rhaid ni sbio'r ochr arall. A wedyn, un peth da ni wedi siarad am ydy bod ni'n gyda gormod o goliau fewn, so da ni'n trio tynnu fyny yn y cefn yna, hynny'n yn anodd i dorri lawr lle, a do'n i'n meddwl yn union dyna nath ni heno. A gêm anodd eto yn dod i fyny penwythnos yma, dydd Sul. Mi jinx di gael yr hogia fyny am y gêm bydd? Bydd, ia, fath o dweud, sa'n un gêm hawdd yn y gyngraedd yma, a dyn nhw mae'r arhediad gorau, ond dwi'n gwybod bob un o players na eisiau rhoi bob dim i jinx, a mae pawb yn gwybod maen nhw'n mynd i gyro games eventually, so jyst gobeithio dy ddim yn ebyn i dydd Sul. Ac yn ola, one word answer, marcio allan o 10 am heno? 8. Oce, hard taskmaster. Da iawn yno, diolch yn fawr chdi.